تفسير سورة العنكبوت أنبنا ولني آيانا الندى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أم حسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا ساء ما يحكمون. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. بيه سبير سوية هجرية بكلي أني كمناني أني بيناني أني سبا شهر شوال مين هجرة سانكالو تنا بيسويني ومغاني ولون فلاني ميلاني نصارو كجاتي باب فلاني مغاني فلا سانكالو دورونا بيسويني ومغاني شغيناي ambe bako jikoroni golofula masjidi salamu kono. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أم حسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا ساء ما يحكمون. نهاية فلا درسو تمني أنكمنا آية فلوكا min ye muminu la jarabili ku la jarabini kuma kawnye alabu la jarabini kewale jugu be kula alabu la jarabini nafulu minali alabu la jarabini bugoliye alabu la jarabini kasoye alabu la jarabini fagali nimbete mena ni nyala ka jonyuma utaye ani muminu tumame ala yofo aya fulana alako am hasiba alladhina ya'maluna sayyiati alako yala mugo munun fana bake ka barajugu ke law fana baraka jugu ke law folo kata mushrikula fulan kafo yakumbaba ani kafiriya kumbaba kana mushrikiya fitinuma kana kafiriya fitinuma kana biriya kumbabama kana biriya fitinuma ka ke ala soso tobe ala soso law ala ko yala ala soso law fana ya miri an yasbighuna ku beta kan ala dalia ni ala soso la minyame ko ala ko be mu'minu jarabi awu ala soso la inkoni amban sago ko fenta anka akwai fembe awde nyemmin ka jugu mu'minu taye ala sosolaw ya lawlu fana ya miri ku beta kanne ala da sama ya hakumun na ya soro fana yode miri ko de kiri uye kiri min kiri ninye kiri jugude mu'minu bella jarabi chogo mede aw fana min bake ka ko jugu ni bara jugu ke mu'minu la aw fana ewa ataba kono lagra de aw fana kana miri ko bake ka sago minke tiya tigula kula jarabi kula fitina aw kana fo fana ka fana lankolo akana miri ka lankolo be bola de uratu to bun karshe ayayin tafsiri ako ay la yahsabanna alladhina lam yadkhulu fil iman annahum yatakhallasuna min hadhihi alfitna ako mo kana miri de munu madoli man yayina akera nyafo chogome mushriki yo eye munafaqide munafaqa kumbaba eye kafiri yo munu madom limanayina aw fana kana miri kwaw kisra ni la jarabila de afana kana miri kwaw kisra fitna made la jarabi fitna wali mitihani fitna uni la jarabi akana miri kwaw kisra wala de fa inna min waraihim min al-uqubat wan nakal nyangilini la jababa awnye ma huwa akhlaju min haja wa tam nyangili min la jaba min na kabo mu'minu kan la jarabin taye aka jugunay
fembe awunye lagara min ka jugu mu'minu kala jarabin ta ede la jababa awunye lagara janga kata ba awunye lagara nyangilibe awunye lagara nin kabo min ka jugu katemilla jarabin min be mu'minu ka jiyan kono wala haja kunnin de koso qala am hasiba alladhina ya'maluna sayyi'atan yasbiquna ay an yafutuna ya labara jugu kelaw aw ya mir ko beta kan ya ladda sama yahkum ay bisama yajunnuna ay min jigi ninye ay bisigi ya jugu ani jigi jugu ayo jigi de ni bara jugu kelami ibidiya mogo yi mushriki yi munafiqi ni emi nya miri ko be kuma jugu fo min na jiya kono be bara jugu keli min na jiya kono ube tiya tigi la fitna ni la jarabili min na ko ebe ta ka ala dade ayibe ala kamina di kono ite ta ka ala dade fembiñe min ka jugu ebe min ke mu'minina fembiñe lagara nyangili biñe janga kata biñe min ka jugu kateme ebe min ke mu'minina min ka bo kateme ebe ke min ke mu'minina donc ni aya fulay ninde mu'minu aw kala jarabi ka sabali korom munum fana bawla jarabi kala fitna ka bara jugu ke ulu fana teta ka alada aha من كان يرجو لقاء الله فإن عجل الله لآت وهو السميع العليم من كان يرجو لقاء الله نمغم من با أجدي كويب الله كم بنيغن الله غرا ايوا بارا نيما كي إلا بيكا بارا نيما كده إكان نيسون جافنا نمغم من با أجدي كويب الله كم بنيغن الله غرا فإن أجل الله لاتي ايوا الله كلا إيلا جلي أيلا قياما من فوق أنا تريدو إلا بي أنا تريد إلا بيكا نيسون جا كادو على بيسرا سرقو نيماي أي في دار الآخرة من كان يريد لقاء الله في دار الآخرة نيم مغمي نيا جيغي كوي بيالا كومبي نيغو الله غرا وعمل صالحات إيه بارا نيما فناكي ورجاء ما عند الله من الثواب الجزيل سرام بام من بي سرا چامان من بي على في يو جيغي فنا فإن الله سيحقق له أرجاءه إيه من جيغي على ala boke ma haqiqai abokiye haqiqai o yuwaffihi amalahu kamilan mawfuran ala bi kasra aba timme kadafa kadima fa inna zalika ka'inu la mahalata awa obekere kuma iretola li'annahu shami'u du'a ala bi walili beme bashiru bi kulli kainati fengo femba ke kakke fengo fembe jiyan kono ala nyaba bela ala ba beye ala ni mugo mugo ye bara nyuma ke bara karsala alay abenna ciden ka sunnama e yere ya jigine ala be nyogon kumbe nyogonya abi sara ewa ini sonjia ala ye qiyama min fo anna todo abi sara fana la nyini yenninde ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه إن الله لغني عن العالمين ومن جاهد على كل مغمي ني يره جيجا ني يره كلكي يره جهاد فإنما يجاهد لنفسه أو إيكا يره جهاد أبي يره ده إن الله على لغني عن العالمين ala ye kari masade ka bo dan fon bolo o man jahada fa inna ma yujahidu li nafsihi bun kashir kon nin aya be ko min ala ko man amila salihan fali nafsihi ni mo min ye bara nyuma ke yaki rede ay man amila salihan fa inna ma yaudu nafu amalihi ala nafsihi ni mo min ye bara nyuma ke ka bara nyuma nafa be sagi kana yirede ma فإن الله تعالى غني عن أفعال العباد parce que alam makote jon ka barasila alam makote jon ka barasila walau kanu kulluhum ala atqa qalbi ar-rajul minhum hari ni jiya mo be sirana alanye komi mo kelembe sira alanye chogomi ma jada jalika fi mulkihi shay'a o te foy farala kamaraka
mogo mogo ibe min na jiya kono ay itake ala itake mogo reba ki yerede ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه لأن الله غني عن العالمين قال لحسن البصري إن رجلا لا يجاهد وما ضرب يوم من الدهر بسيف الحسن ko ja akum mogo be jahaduke alaye ka soro hari don kelima bamuruke ka mogo gosi jahadu sugu kacha bal mode yato tuma mi ibn Shimir rahimahullah ni ayaw nyogona fula ko fa nahanu alanan fi hajati ila jihadi nafsi ako an sisa ako hatagilembe ama kata an hatagilemba makanyire kun jihadu sisa an hatagilemba la kanyire kun jihadu fal qulubu maridatu dusukum banalendo wal jawarihum maqsuratu sufin muqassaratu sufin masrunyali be ulula kanka bara mun ko take ku ke wal qulubu mutanafiratu dusukum bolilembe nyogona an dusukun farafaran ne bolilen be nyogona wa haja yahtaju ila jihadu qabla kulli shay aw nimbe hata ya jihaduma kateme fembe kade bal ma jihadu suku kachako odiyato ibn Qayyim al-Jawzi tumame aye jihadu tila kata tila yurmanani de aka kitabu kono jadil maadi fi hadi khair al-ibad jiju sabana keme yorola aye jihadu tila kata tila yurmanani jihadu nafs wa jihadu shaytan wa jihadu al-kuffar wal-munafiqin وجهاد أرباب الجلم والبدع والمنكرات جهاد يني شغناني دي يرنكو كو جهاد جهاد فلان كشيطان جهاد جهاد سبنا ككافر منافق جهاد جهاد نانينا تونيا لكلاو بديا مغو كوكونن كيبغو فولو جهاد أكو جهاد يني كالتناني دي ni jihadu kera nin kaltinani kelen kala yu tilatila kin nin jihadu kalitenani inni nyere jihadu be hatagiya jihadu nani dela shaytani jihadu be hatagiya jihadu fulala kafiru ni munafiqu ka jihadu be hatage jihadu nanila to nyali kelaw ni bidiya mo ni koko ni ko baga jihadu be hatage jihadu saba وبي فرالي نيغونكا تاني سبا مراتب الجهاد تاني سبا جهاد النفس امبو يرودلا دون كباو ين جهاد من فليا نين جهاد كي نين جهاد اكو كو اوبتلا كاتاتلا يرومناني اهداها ان يجاهد على تعلم الهدى والدين الحق الذي لا فلاح لها ولا سعادة في معاش ومآديها إلا به ومتى فاتها علمه شقيت في الدارين أكون نين جهاد فلو من بهذا مدن يرك كتا إني ما فلو إكين نين جهادو أكاكندا دو مانا كدوني نفما دو كدينا تنياكو دو إنين جهادو aka doni nafama do ka dina cinya do dina cinya doni mi ani doni nafami doni mi ni kishinte ninye kunna diate ninye aka balo yoro la jian kono ya ana aka sagiro la gara ni ote kishite ninye de kunna diate ninye ni nimma ayre karaba nimi ninji hado aka doni nafama do ka dina cinya do nima inin jihado kan ninka nindo ni yorote ninye kuna diate ninye jiya kuna diata ilawara wa mata fataha ilmuhu akum minye ka doni nafama do ani ka dina cinya do konu otara ka ninda dro shaqiyati fi dareni kon nimbe kunango ya sofla imbela ine jihadu fulay beki jantu yere la janko be jian laba minna ko munum bake ka kolonkolo beki jantu yere la ka kanda nyini
doni nafa manyini dina haqiqani dina chinya be yoromi anyini ni mo ke otara kaida doni nafa mayemo nyini min nin jihadu ko nyini e ma nin jihadu ka chinya nyini inimbe kunango ya sofula imbela lakan kisi akoni nya folo asaniya an yujahidaha ala al-amal bihi bada ilmihi awa ni doni nafa mado ka dina chinya do jihadu fulanna kati nima ikin nin jihadu iye mindo ikabara kenai iye doni nafa mindo ikabara kenai iye dina chinya mindo ikabara kenai wa illa fa mujarradul ilmu bila amali illam yadurruha lam yanfauha awa kunni doni fana doni nafa madona dina chinya dona meima barake naye akon no fana mi toro ati nafa doni chinya madora doni haqiqa yodo doni nafa ma yodo iye dina chinya do meima barake naye no fana mi toro da ati nafa donc ni nya fulana iye dina chinya mindo iye doni nafa ma mindo inni jihadu ikabara naye asalisatu an yujahidaha ala da'wati ilay wa ta'limihi man yu'allimuhu wa ta'limuhu man la ya'lamuhu sabana ikinnin jihadu fana ikadawa ke ka welelike kata dina chinyama iye dina chinyama ndode e yere barake nay welelike kata dina chinyama wa ta'limihi man la ya'lam min te dina chinyado ikola dunya wa illa kana min alladhina yaktimuna ma anjala Allahu min al-huda wal bayyinati awani mo fanake ibeke mogowla ala ye mogo munun ko fo qur'ana kono ko ale ala ko aye kanda min jigi aye de la jele mun jigi ku yo dogo ibeke wudula ni ma woleli ke kata dina chinyama munun te dina chinya do numu la dunya o fanala ibeke mogowla munun ni ala yere yu wala qur'ana kono ko kanda dogo baga ko chinya bangalen dogo baga ibeke wulu fanala wala yanfahu ilmuhu wala yunjihi min ajabillahi awa e ka doni sugu min bi bolo ni ma woleli ke imam mo la dunya doni min bi bolo doni na fama min bi bolo imam mo la dunya la ye dina chinya min do imam mo la mo wele kata ama e ka doni ti nafa ati kisi la jabama e ka doni ti nafa ti kisi la jabama fana Allah bara ni te sabana wa arabiatu nanina an yujahidaha ala sabri ala mashaq ad-da'wa ila Allah wa ajal khalqi ويتحمل ذلك كله لله نانينا ikin ni fana jihadu ikasabali dawa kununana tora munun bi soro dawa in kununna kata ciyama tora munun bu soro la geleya munun bi soro la ikasabali ulu koro hada madu damfun be tora minda ika dawa in sababula kata ciyama ikasabali o hada madu damfun fana ka tora kuno ikan nimbeta alai iko obeta alai ikani ka dawa bila ikana sege ikana décourager dawa ke kata chinyama geleyam mimbi soro dawa la dawa ke kata alama geleyam mimbi soro dawa kata alama geleyam mimbi soro ulwa degu munum bi soro ola dan fe ka tora mimbi soro ola ika sabali okoro ika beta alakama nin jihadu to yanani na inende tumami bun khaymu yen nunu fo ako way fayja astakmala hadhihi maratib al-arba'i ako nim mugommi ni jihadu nin jihadu ewa marataba nani min fulani nye ako nim mugomo ni yere jihadu kan nunun da fayire la sara mina rabbaniyina illa bana kake doni ke baga munu no ba fula mar rabbaniyina illa bana ke ekera uluye fa inna salaf mujmi'una ako salafu be farala nyogon ka ala anna li aliman la yastahiq an yusamma ar-rabbaniyya hatta ya'rifa al-haqqa wa ya'mala bihi wa yu'allimahu faman alima wa amalan wa faman aliman wa amala wa allama fajaka yud'a ajima fi malakuti samawati
ako salafu bebbe naka ko doni ke bagatte se ka wele ko ulama arabani abada fo ika cinya de do ka barake na doni ke bagatte se ka wela baran ko ulama arabani o te se ka fo doni ke bagay abada hatta yarifa li haqqa wa ya'mala bihi fo ika cinya de do ka barake ni cinya salafu be bolo ni mo mi ye cinya do de aye barake ni cinya salafu be bolo be benaka ede be wole ko ulama rabbani men ni mo mi eye doni do mo mi ni eye doni do iye mo la doniya iye barake nay ede be wole sampe ko mo ba ayode fo faman aliman wa amala wa allama fajaka yuda ajiman fi malakuti samawati ni mo mi nye doni na fama do e yere mo iye mo la dunya yere barake nay iye mo la dunya la ko ede be wole samfela la ko ma ba ko mo ba alafe samfela mo be ede wole ko mo ba ala kan ko ye awa mbalimon ninka jihadu yani martaba nani de o ko fe shaytane jihadu kulu surunya jihadu chogo ya fula shaytane ka jihadu ale ka jihadu ye martaba fula de jihadu folo shaytane be subuhati munun bila kana ima nyagambi minun be dina wala subuhati munun be abu bila kana ima yuka ulukum be kunyenu ni dankaniya min bi dusukun kono doni na fama min bi bolo dankaniya min bi dusukun kono shaytane ka jihadu chogo abe subuhati munun bila kana ima ikulu nyoni ni dankaniya min bi dusukun kono limaniya min bi dusukun kono shaytane ka jihadu chogo ya fulana sahawati abe nindingo fo munun nindingo ko munun kolo ku kulunkulu kana ima ika ulu nyoni bi sabure ika ulu fana nyoni ni sabali ka sabati ka dina ka nindingo ko kana do ula tima bo ula ninye shaytane ka jihadu ale jihadu chogo fula no farala ninka jihadu chogo ya nanima akera joliye woro kafirun ani munafiqun ulu ka jihadu kalite nani jihadu kalite nani bil qalbi yujahidu al kuffara bil qalbi wal lisan wal mali wan nafs kafirun ni munafiqu be jihadu ni nani de ku jihadu ku kele ni dusukunye ani ku kele ni inenye ani ku kele ni ka nafoloye ani ku kele ni yere kunye kafiru ni munafiqu fana be jihadu ni ka jihadu ye ni yoro nani de ku jihadu ni dusukunye ku jihadu ni nenye ku jihadu ni ka nafoloye ku jihadu ni yero ye me kafiru jihadu be kere ya biliyadi kahiru be kere ni jihadu lu ka jihadu be keni bolode bamuru munafiqu ka jihadu be kere ya bil lisan be munafiqu kele ni nende ka huja jokuka nin kalite nani na farala woro ka joliro ta ewa jihadu arbabu julumi wal bidai wal munkarati min yetto nyali kelaw fana ye ani bidiya mo ani munum be ko koni onke ulu fana ka jihadu be ken yoro sabay bil yadi wal lisani wal qalbi bidiya mo fana ni ko koni onke baga be jihadu ken nin jihadu sabade ciden ka hadisade nana ko bange man ara minkum munkara falyughayyirhu bi yadihi fa illam yastati' fa bil lisanihi fa illam yastati' fa bi qalbihi wa jalika diyaful iman ciden ko naye ko kone nye aya yele mana boloye ni ete fangala mogoye ni bolo be se ka ko kono nyele ma ka ko konen tigi bugo ube abe ko kono min ba bolo ka kari ka gurja ka boye ni o sheto wala ni e doni ke bagaye inen ka fo afo ka kutuba wala afo ka wajulu yoro wala afo fil abil min babil amr bil ma'ruf wa nahy al munkari ikafo nin ko mashina min fulani ne haramu yede nin ko masina tebbe ni nye bidiya de ni nye shirku de ni nye munafaqa de ni nye lada jugu de ni te dina kono de inen kafo
ni nen te se ka min fo ni fitina bala balaw bala akoy dusukunna o ko masina abeke yoromi akana kenyana ake bagaw kana faruka ake bagaw kanu dusukun kono bara juguin ko kone kana kanu dusukun kono ni saba farala tanka joliro tani saba e bon khaymu ko jihadu marataba ni martaba tani saba de jihadu ni martaba tani saba de o ko fe tuma me nunu fo ako odi yado to ciden ko ko ni mo min nyana maraka sa ima jihadu ke ima de laka jihadu ngania ika idusukun kono i jahili sara donc alaka ni jihadu marataba tani saba ala ko onno yanye ko dafanye wala hadam madan kan jihadu de ashabul zulumi wal bid'a wal munkarati mbalima jihadu de be ke kan nunu be jihadu de jihadu kalita usugu de be de mesisa jinya dunke ko alwala wal bara ko ulu de ka tuse ka boye pe nye yahudiya ni nye e nasara de ni nye kafiri de ni nye islama de ni nye tawhid mo ni nye mushrik mo ni sunna mo ni bid'a mo ni nya la batol ni nya la sosolay jinya dunke ba fe o yere de ulu de tuse ka boye alwala wal bara ka bola hada madem de ka ke kelenya mbe ka ke kelenya me dusukasi munye abora kafiru fana la de munu nyere be islamiya kono bu dambe kata islamiya ni doni una ni hakilna ba fe ka dolu fana de la ube nube nyanyinu ulu la jamana kono hada badem bebe se ka ke kelenye chogomi ni mogote tuse mogola mogote do mogo gachila kana fo ni makafiri kana fo ni mushriki kana fo bidia kana fo mushrika kana fo kafiriya kana fo munafiqiya kana fo yahudiya kana fo nasariya kana fo la hawla wala quwwata illa billah munye jinya dunka usoro jinya dunka munya usoro la ilaha illallah firawuna bemi namruju bemi abu jahli nunu bemi adigan kaw bemi samudagan kaw bemi ibrahima kamogo bemi na ya soro nindina kumbe chogobe nindina la kwa teke dugu koloka nindina besama aw may jinya nyaga milondo sisa chogomi problème mbe jinya kono jinya fambe kera fitna la fiati yeroshi jinya fambe nyaga mira be fitna be balaw abe balaw mundo jinya dunke wuyu disida minna wode kabuma nyala ka dina keleli nin qur'ana keleli ciden ka hadisaw keleli jinya dunke akabbo awma aw disi tete aka disu tese awa nama saga ko fana lafiya te koy nama saga ko aka sagi kata qur'ana ma nama saga ko aka sagi kata ewa sunnama aka barake nuye kumina ka daula ka barake nuye la famu salafu salih ani lafiya te foila jina dunke ni lafiya te foila ni nin qur'ana mata ni hadisaw de mata ani lafiya te foya abora ni sira ye o sira yere de be ka uka janga katai ka bone jigauka ka kununa fili ka udegu ala kan kisi kantanga kambu ka toruma kan kisi kabu ka toruma balmau don ka bode fo so sal fawjan bo fo ako al wala wal baraw ka fo ini karasa kanka be ini karasa manka be ikanka karasa kanu imanka karasa kanu ko jinya dunke o bake ko de bo mogo ba fe ko de bo jinya ire kono dina ire kono pe yahudiya ewa kala gosilim fule qur'ana kono nasaro bakalla gosilim fule qur'ana kono jahadu ko munun fule qur'ana kono munafiqi ko munun fule qur'ana kono mushrikiya foli min fule qur'ana wallahi ni do ka soni tumbe nunun gerete ku bo qur'ana kono tumbu gerte utumbu gerte ku bo qur'ana kono pew ewa ubu dambi kata dina ni kalam fana ni islamiya ma de me alako inna nahanu nazalna dhikra wa inna lahu lahafijuna aw hakili sigilendo ala ko ale ala de nin qur'ana jigi ko ale ala ko abe nin qur'ana kuroshide qur'ana minhu bada wa ilayhi yaud ahli sunna wal jamaa ka qida ninde
Qur'ana bora ala de fe kana Qur'ana be sagi kata ala de ma akisilen de beto jiyan kono ni ala ye jiyan wuli de ka jiyan mogo be bo jiyan kono ni mogo tora jiyan kono jiyan laban nana Qur'ana te kala mogo makote Qur'ana la ala be Qur'ana ta kata sanfe abe sagi kata ala ma minhu bada wa ilayhi yawud mogo se sitega ni Qur'ana ferekaya abora ala de fe kana be sagi kata ala ma a cogola min bi yere lafiya ki ka ñanamaya cogo ñini cogo ñuman la a ñini de nin dina na ko ba nin da nin dina de la kani Qur'ana sariya munun fule ko bu boye nunun te se ka boye koy ala ka hakki man de damma niyu anil alamin ala karilembe ka bo hada madon bolo ala ya yira wala de min bi yere jija ni bi chesri ala ko yere jija ki chesri de iba ki yere de ni ma yere jija imi chesri ala ko ale ma ko shite damfu ni yere ma wasa ala ma ko shite damfu ma iba ke ka ki yere de la ko abe koko la ninjiya nyana ko no nama nin dina chinyata take mogola de atake alala atake mogola abake kake au yere de abake kake au yere de kafana ate foy toro alama ala yofo akun ni jiya hada madem be sirana ala nye komi mo kelem ka be sirane ala e chogomi ote foy parane ala kamaraka ni jiya fana be farala nyogon ka katawu folo na kallaba na aka jinnaw na ka hada madon anaka muso na ka demiseno jonna horo na beyene ala soso komi firawna yen soso chogomi misali yala komi mo kelen ka ala soso chogo kele ote foy nagasi ala kamarala takani wonel alamin alam makko site dam fewna min baake ala min bi yere jija ka yere jija bi yere nimbe bi yere jija tanade kebe bara juguni fengo fe na bara barara hari hada maden do na dinga de ko do na dugu ju koro ye erenyo ko ye kuma fo ala babe me ibaka ka ti yere de la de donc mo ki janto yere la mo ka sabari mo ka sira ala nye mo site se qur'ana la madele ka fawiyen ko mamuna kele intilela cedo nana man nasara de do kalamba ngana bese sabelila ya soro kamalen falendo aye mamun ayafu mamuna ya ka foli jabi mamunu ya ka kuma chogo minyana ka hakili chogo na bese sabalila chogo mi sebelila chogo na ka tele chogo mi akuye silama dewa akonete silama de nene nasara de akodo silamiya lanki bila silamiya ka bara udola ko makote silamiya la nyama kota ka silamiya na atale sandama do kele dro asagira kana mamunuma kaseru kuma fulafo ka do silamiya la mamunu ko mun min kwera akoyde mawuli ne fiya ko e makote silawite do ko akonne bole yi koro ne yere sebili kela de mbese sebili lankateli nye taureta sabe kake nusuga saba gafe saba nye injila sebe kake gafe saba kunyagambi na kofela tal nyefe na nyefela na tikofe na dobo yoro dola na do fara yoro doka nye taureta sabe kake nusuga saba nin chogola ka injila sabe kake nusuga saba nin chogola ka dobo ala yamfe ka do fara ka yamfe ka do nagashi yamfe nan nimbila nyefe nan nimbila kofe nye qur'ana fana yoro do nyo ulu sabe ko fana na do fara ka yamfe na do bola yam tawretan nu suka saba na tara tawrete tigufe o ya be sambolo ka wordi injila nu suka saba tara injila tigufe o ya be sambolo nye qur'ana yoro min yele man na tara qur'ana tigufe ko qur'ana fudede abe fere ko an ka lajje folo uya mina ka laje allajelin ko fe iyinka qur'ana indeke kingo sinaye kimbugo kinge kabo ukuna to nyado ka fo tawreta ngalondo anyagambilendo nyado tawreta ta chogola tawreta nyagambilendo tawreta tigube minga ute dinaka nyado injila anyagambilende do injila tigube munun ka ute dinaka me nyado qur'ana ja qur'ana tangalendo akorosilendo nyagambilente
kurana tigu be cinya de ka wodi aton nana ndon na silamiya kono nin fora silama doni ke baga minye ako ala ko inna nahnu najjalina dhikra wa inna lahu lahafizuna ako tawreta kurusili ala ya to tawreta tigu de bolo uya nyagambi injila kurusili ala ya to injila tigu de bolo uya nyagambi me ala maka kurana tangali to danfe bolo aka kurana tangali ala mu to danfe bolo de akwa yere de ba kurusala yere de ba tanga e wote se ka nyagambi fana والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم سيئاتهم ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون والذين آمنوا علىكم مغمن لمن يرى لمن يحقق لمن يجنس ورين دفلن ببولو أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر ولقدر خيره وشره مغمن لمن يدسكون كن لمن يرى حقيقة من يتنيلما وعملوا صالحات كسو فوفنا يبارا نيمك أنكو بارا نيما يدي بارك قلاش علي بارك بي تيدن كسرنا صلى الله عليه وسلم بارا نيما أسرتي بلي بلي بفلا دي فلنين ني يبارا كي akalasila alaye ama be ciden ka baraka benna ciden ka sunna mama kalashi alaye alamma kotala faman kana yarju liqa rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada alakum mugommin ba ajiki koyni ne alabe nyogon kumbe nyogon Allah garan bara nyuma ke bara nyuma minite foy farane alaka o barala hadisul qudusiya kono alako ana aqina surakai an shirk man amila amala fashraka fihi ma ghayri tarakituhu wa shirkahu alako ni mugo yeni bara doke ye femure fara ni alaka o barala eni ka bara benala makota sila baraka kala shala yede ni bara kala shira alay ni bara makala shala atemina ubafu odema ko shirku na make ala ya temino ba fo mako shirku ni bara karasila ala fana ye amma be ciden ka sunnama o fana temina ye ciden ko man ahdasa fi amrina haja ma laysa minhu fa huwa raddu wa fi riwayati man amila amala laysa li amruna fa huwa raddu ciden ko nin dina min fulani ni mo ye ko kurata ka doala ko kura min taala ko ye tabe sagi malagara de ko saratiye na cogo dola ni mugo ye barake bara min ninne mi nya mariala ika bara be sagi malagara awa ni bara mabbe ciden ka sunna ma uba fo de ma ko bidiya na ma kala shalay uba fo ko shiriku na mabbe sunna ma uba fo ma ko bidiya awa bara nyuma yininde baraka kalashi alai akabbe ciden ka sunnama sallallahu alaihi wasallam awa tanasite jamana yin fanala illa marhim rabbi allah hinana kelen munuma tanashide tula ni sunna folite tanashide tila ni sunna folite me min kaba ko benela ulu be sunna contrôle uti hara foli fe aw fana ko be majabi malikila ode kaba ko benela quoi ko be maliki kama jahbi de ka sunna foli mandi awye maliki de ko as-sunnatu safinatun nuh man rakibaha naja wa man lam yarkab wa man lam yarkab wa man lam yarkabha qariqa wa man taqallafa anha qariqa as-sunnatu safinatun nuh na chogo de la kafu inte as-sunnatu safinatun nuh man rakibaha naja wa man taqallafa anha qariqa abdurajab benni ni sarahu bitagani dolande nya bila shitu doka sebilun akwa sunnatu sebilun najaat ko kisi sira ko ye sunnade kisi sira ni mogo min ba fe ka kisi diyan ni mogo min ba fe ka kisi lagara o sira ye ibedo ciden ka sunnade la
ako maliki fule ka misaliya min fule ninye misaliya min tanine kulu inta kani sunna misaliya nyogon ako nunu nye misaliya nube nyogon tade maliki konni sunna fule de ako nuhu ka kuru inde do ako nuhu ka wakati tumami jiwoyo nana munu nyele la kulu inka ulu kisira mogo mayele kulu inka tora kofi mayele kulu inka madwa kuna kwa be tora jila awa ko sunna yo ode ciiden ka sunna min fule ni donna la ikisira ako nima do ale be to jila eko ebe maliki kam mujabila tanate ela ni sunnate tanate ela ni sunna folte ete maliki kam mujabi kada maliki kam mujabi eta kafio maliki ko foy kado sunna de kono ako nima do sunna kono ko kisitiye awa sunna de sebilu naja sunna de yowe awa baraka kala sala kabbe ciiden ka sunna ma sallallahu alaihi wasallam ala ko ni mugo min kera nin chogola la nukaffiranna anhum sayiatihim ube bara jugu munun ke mana kataw munun bo soro junubu mise munun bo soro ne ala bo to sewuye mbu ka junubu ya fawuye ka junubu mise munun mbu ya fawuye ube ni junubu tubira mbu ya fawuye wala najji annahum ahsana alladhi kanu ya'maluna la gharado ne ala bo sara la sara min kausa ukabara ketayne ulu ye bara munun ke ne ala ne be sara duma qiyamah kene kala gara min kausa ulu kabara ketawye ووصينا الإنسان بوالديه حسنا وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون ووصينا الإنسان بوالديه حسنا ala ye ben ñamarali ke ala ye hadamaden ñamariya koy ka ñumaya ke bange baga fula wayin jahadaka min ni ka bange baga fula yi kele li tusrika bi ma laysa laka bi ilm koy ka fula na fara alanka ki ka fura na fara ne alaka fulan ka fuya mi doni ti bolo ala parce que delila cité fulan ka fuya la jiyan kono fala tutihuma ala koy kana tu ka bange baga fula ko ola de ilayya marjukum ibange bagawo abebe saka kana ne ala dema fauna bikum bima kuntum ta'maluna mbaw kibariya naka barake tawye Abdurrahman Sadi ni aya tumami ewa abata usarani bunkasir yaqulu ta'ala amira ibadahu bil ihsan ila al walidain bunkasir ko alako masamin koro talendo na ba ka jonya mariya ko kanyuma yake bange baga fulay badali hasi ala tamassuk bi tawhid amaye ala kelem ko fe ka hada madella su koy ka tawhid mina folo hadam ala kelem ko fe ka hada madella su ka jolla su koy ka tawhid de mina o ko fe de ayila ni nyamariya koy kanyuma ke bange baga fulay nin koroy munya hada maden kelen kado bange baga bato be de ante danga de fe ante danga de ya fe ante mo bila danga de yala bange baka bato be min balima ko do be jamanan fana nunun kono mo ko famu be ka doy ka dala ko ala ka hakke ciden ka hakke kun nunun be bange baka ka hakke nye bange baka fana ka hakke bina ni hakke fula ko fede ala ka hakke ciden ka hakke wulbe bange baka hakke nye bange baga ka hakke bina nunu fula ko fede wori atu bunkasir ko ala ye jonya maraka nyuman ke bange baga fulaye akelen ko fe kila su ko ka tawhid mina fa innal walidayn huma sababu wujudil insan parce que bange baga fula wulude kera sababu ka hada madenna tinya kono wala huma alayhi qayyata li ihsani ufula kan nyuma ya dande bi ika fal walidu bil infaqi ibange baga chema ale ka fasamanta min bika ale de yedna faqatiliki ka wal walidatu bil isfaqi bange baga musomolo tay ale de be hinna ila wali haja qala taala ninde ko sala ko masamin korta lendo wa qada rabbuka itigi alay nyamar yalike allan tabudu illa iyyahu akana foy bato ni ala kelem tawte amay
bada ala ba le yere ka hakke ciden ka hakke abode bila bange baga ka hakke nyo folo alay nya marika kana foy bato ni ala kelempe wute o bili walidaini ihsana akanyu manka bange baga fulay imanya bulu khanna indaka alkibaru ahaduhuma aw kilahuma ni ka bange baga fula korola iboro ube u dola kelen korola iboro ube fula korola e bolo fala taqulu lahum uffi kana uffi ka kuma fuye wala tanharuhuma kana tere uka wa qul lahum qawlan karima ika kuma nyumande fo ufulaye waqfil lahum janaha dulli min rahma iki yere majigi bange baga fulaye ka hinna ula wa qul rabbi arhamhuma kama rabbaniyani shaghira ika fontigi ala ika hinna bange baga fulala ko mulu fulaye ne fitini la mo chogome wama hajihi alwashiyati bun kasiri ko ako kafara nin wasiya kanka birafat wa rahmat ni ala ko ika hinna ika ne malike wal ihsani ilayhima ni ala ko ika nyuma yake bange baga fulay fi muqabalati ihsanihim al mutaqaddim ulu fana yen nyuma yamin ke e ka koro ni ala ko e fana ka nyuma yake fulay kafara nimbeka ako wayinja hadaka ni ka bange baga fulay tele li tushrika bi ko ika fulana farane alaka mali salaka bi ilm fala tutihuma doni ni delati bolo fulanka fo yamina kanu tuku fulako wala de awayni harisa alayka antu tabiuhuma ni ka bange baga fula kortola kataima ka kanu kataima ko ika tugulu fana ko ala dinihima ufula ka dina la ka dina min fana do galon dina do ija kana mushrikaini ni bange baga fula kera mushriki fula de ube bange baga fula kafir fula de ube ka bange baga fula munafiqi fula de ube ka bange baga fula bidia mo fula de fayyaka wayyahuma ala ko mbima ikana tugu fula ko olade la tutihuma fi jalika ikana tugu fula ko olade wa ahsuruka ma salihina ekire faraka kafara mo nyuma udeka mo nyuma ube yoromi faruka de kana faruka bange bawka la fi jumurati walidayka ikana do ka bange baga fula jamala nute cinyaka de ni ka bange baga fula te cinyaka kana faruka jamaka de fara mo nyuma ka jamaka wa in kunta aqraba an-nas ilayhima fi dunya harina ya soro ulu ini ulude kasuru kateme jam mo beka fa innal mar inma yuhsabu yawm al-qiyamati ma man habba ikado yomani kama don hada madembe fara mogode ka yemin kan ibe farawde kan la garade ay hubba diniya iye mugomin kanu dina kanu yomani kama do be farawde ka bange bago tere ini bange bago fula kasuru togo nu be dina ka ala tate ube mushrikiya ka ube kafira ka ube munafiqa ka ube bidia ka ube haramula ikanu kani bisukun kono de mogo min yere de ina te jamula foitina che ni mogo nyuma do alla bato bagado ode kanu biskun kono dina kanu ni kono ode kanu biskun kono ni mogo ye mogo min kanu biskun kono ni dina kanu ye ibe fara ode kala gara ni ka bange baga fulate dina nyuma ka hari inu ka suru ka teme jiya mogo be kala gara ite faru kayde inu te nyogonye walladhina amanu wa amilu salihati lanudkhilannahum ko anana anni sadiqu nabi waqas hadisana na ko sadiqu nabi waqas ko najalati fi arba'u ayat sadiqu nabi waqas ko aya nani jigna le ka kibariyala fajakara qissatahu wa qalat ummu sa'd aya ka qissafo akoko ni hadisa be muslimu kono aya ka qissafo ko sadu ibn abi waqas abade ko alaysa allah qad amaraka bil bir akoyala alami nyamariya koy kan nyuman kennewa sadu ko bayin ko wallahi la at'am ta'ama wala ashrabu sharaban hatta amuta aw takfura awa ko wallahi nete dumuni du ntemi jimmi fo nkassa kungo kin faga mi no kin faga ntemi nte dumuni ke fo ika kafriya ni muhammadu dina de ka bo muhammadu ka dina la ni mo ke nte dumuni ke nte mimbesa qala fa kanu ija aradu an yutimuha sajjaru faha
teli man ka banna dumuni la abanna miji la nu ba fi ka dumuni dama u ba mina de ka dade wa jako ka dumuni ka kono fa anjalallah ko ala yenni ayajidi wa wasayna li insana bi walidayhi husna wa in jahadaka litushrika bima laysa laka bihi ilm fala tutihuma ko ala yenni ayajiga leka awa ko ne ala ye nyamaralike ko hada madde jo yi kan nyuma ke bange baka fulay mais nu ko e ku kele de ku ka fulana de faralaka kana tu ko ola de Qurtubi be iri way wore nati ko sadu ko abba ko ya mafula ko sadu bako ko alete dumuni ka alete mi fo e wa kungoni munogo kafaga fo sadu ka kafira ka bo Muhammadu dina de la sino kungo ba le faga minogo ba le faga ube e wa sadu lebuna mo chela uba fo sadu ba fagala sadu min kera sababu ka ba faga ko be wo fa uba fo sadu ba fagala ko telefolo abba ma dumunike tile fulana ba ma dumunike tile sabana ba ma dumunike sadu komba akombe min fiye akon nin kelentere nin keme de bila nin keme imbe bonyana kelenkele nete kafira kabo Mamadou dinala akana da nin kelenare nin keme boyila abebe bo nyana kelenkele nte bo Mamadou dinala nete kafiriya tuma ma jigitigera ko sadu te ewa bo ate kafiriya atara dumunike nimbe Qurtubi kono balmo ni bange baka ko fora bange baka bato fora de mais an kadu nin dina ala ka hakke ciden ka hakke abe bange baka bato nyete mo kay janto ni ro fanala mais sisa ka dewo ni jora ni ala ka hakke nye dewo de ni jora ni ciden ka hakke ne danga de ede sisa danga de ede mais na folo be min bolo aba asoro dolo fere la wa aba soro drogo la wa na lebe na kolota ka di bange baga fulay ma aka bange baga nani yere aka bugo yere ba fo danga de temene meni mo dusu bore dusu bi kenya kino cheni nye do dende mene meni mo dusura dusumba kenya dusunda ya kenya sunu do dendo ba bugo la parce que wori ba bugo abe wori di bama ale aku bugo yere de aku bugo yere ba fo ko dusu de yakanya ko sino do dende do mi emin ko dina e bombo sibla e kulusi tige ko e danga dede suke suni tile beke ka jinya hera bekaye ise ko lade ikata toka dalen digi ka fembe kaye de nyona danga dete en ko hado do amboto misiri kono ya do ya fo ne ko ale ne ka delsu munu lamme ko ale ya ka fini tige ko fa ko nama aka kulusi jigale ka bakuru fura duma ko aba gen ko akike mimbe ni aka kulusi ni nyogonje aka kulusi ba yirela nimbuni uche ko jakwa ko jige ko namo jige ko ale ba gen ko akike kani ka kulusi jigide la ta'ata li makhluqi fi ma sha'a al-khaliq mo shite dam fem bato dam masa kutalida do ba fo ko ale ka bange ba ko jakwa ale ka bombo shiti shaka dalla bomba ni karan ni nyogona mo ko ale ka bange ba ko aka bombo shidi akoy kani bombo shidi de ko abinge akige o man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib akige ala kuni mo sirana ala ni deguna corona ne be boda tiye mbi garjaga yoro reta min ka garjaga be yoro mi la ta'ata li maghlubu fi ma sha'a al-ghalib mo shite dam fem bato dam musakutanila donc mo kan nunu fana bonyo gona de mbe ciiden ka sunna bato mbe tugu ciiden ko mbe ala take wo fana be bange baga bato nyede parce que si sam fana unye bange baga bato kede ka dina ko kare ka ala tabila ka ciiden tabila bange baga be bidia min na be la da jugu min be galo min na be plan ka fani be mushrikiya min be munafika min na ika fara uluka wala ibe ala soso ne ala kuta mununi la da jugu mununa ini ulu ko ke nyogon fede ulu bo de jate mina ko do wudenya ni mo min banawla ko dangade ko te dangade nya yo ala ka aya de fulene ni doni ke ko fulan ka fo ya fora de ale de junugo ba ale de kaboni junube sino ala kuta be de benina ala kuta be mo shiste to ko bange ba ko ala kuta la akera chugo inna matatu fil ma'ruf
ibe tugo hada maden ko de na be nyuman kare me na ta nyuman ka tuma mu yebno se min kare mahullah ni ka bange baga bi bila ko kata sigareti sai yi ka bange ba ko kata dolo ako kanata de kanata sigareti sa ko ba di bange baga ma kanata dolo sai na yi bila la kuta la kanake na yi bila bidia kele la kanake na yi bila haramu kele la kanake la ta'tal maghlub fi ma shatal ghalib ako bali ako bange baga fule na yi bila junubuni ala sosola iyo ke iya kuta yerede ni bange baga yi bila ala soso ni junubu la ibanna ka ke iye nyuman ka ye odela ako ciden ko ansuru aga ka jalima aw majluma ako balima deme na be tonyale la deme no ba tonyo ademe sebo ko cide no ba ke ka kambalima tonyo an ka de mambodo men nan ka balima inde be tonyo le la do ademili ye juma ko ba mina ka bo tonyale inde la ode ya deme ni e ka bange ba ko ka haramu do ke sisa ako ni e ye haramu yinke junubu be sabe ale minye e bilala o junubu nyogona be sabai ni mo kera sababu ka junubu lase i bange ba ka kunko lasama iya kutade ba ube ye nyumande kai na ko na yi bilala soso la yi bilala kutanye ala kutayin toy baraji be junubu te sabe ale iye nyuman kai ninde wala ube ma nyuman kai ni bange ba yere bila bidia ni haramu ni ala soso ni ala kutala ibanna ma de yitugura ko ye nyuman ka ye odela men na yibila ala soso na ala kutala ya ke ye kunko de la sama ya kuta ola yere de parce que bange ba batoli de nyuman de kakai ikana juguman kala men ni ale nyamara la soso la ye o ke junubu be sabe junubu min sabira ale mi minni bilala o junubu nyogona be saba ye kunko la sama men na ayi bila kutala ma ke junubu te sabe ale iye nyuman ka ye odela donc nunun ka kolosi de ala ka hakku ka cinya ciden ka hakku ka cinya dina ka adabu ni sunna ko mo bo cinya au bolo ko bange baga bato o te bange baga bato de ala ka hakke ciden ka hakke nunun be bange baga ka hakkenya ala ka hakkin mandama سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك تفسير سورة العنكبوت أنبنا ولني آينا الندى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أم حسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا ساء ما يحكمون بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه بسبيل سوية هجرية بكلي أني كمناني أني بيناني أني سبا شهر شوال من هجرة سانكالو تنا بسوية ومغاني ولون فلاني ميلاني نصارو كجاتي باب فلاني مغاني فلان sankalo duruna bisu ñew mugani seginay ambe bako jikoroni golofula masjid salamu kono a'udhu billahi minash shaitanir rajim am hasiba alladhina ya'maluna sayyiati an yasbiquna sama yahkumun ni aya fula dari sutte mene am kumana aya foloka minye muminu la jarabili ku la jarabini kuma kaunye alabu la jarabini ke wale jugube kula alabu la jarabini na fulu minali alabu la jarabini bugoliye alabu la jarabini kasoye alabu la jarabini fagali nimbe temena ni nyala ka jonyuma utaye ani muminu tumami ala yofo
aya fulana alako am hasiba alladhina ya'maluna sayyiati alako yala mugo munun fana bake ka bara jugu ke law fana baraka jugu ke law folo kata mushrikula fulan kafo yakumbaba ani kafiriya kumbaba kana mushrikiya fitinuma kana kafiriya fitinuma kana bidiya kumbabama kana bidiya fitinuma ka ke ala soso tobe ala soso law ala ko yala ala soso law fana ya miri an yasbighuna ku beta kan ala dadiya ni ala sosola minyame ko ala ko be mu'minu jarabi awon ala sosola in koni an ban sago ko fenta anka akwai fembe awde nyemmin ka jugu mu'minu taye ala sosola ya la ulu fana ya miri ku beta kan ala da sama yahkumun na ya soro fana yode miri ko de kiri uye kiri min kiri ninye kiri jugude muminu bella jarabi cogo mede aw fana min bake ka ko jugu ni bara jugu ke muminu la aw fana ewa ataba kono lagra de aw fana kana mire ko bake ka sago min ke tiya tigu la kula jarabi kula fitina aw kana fo fana ka fana lankolo akana mire ka lankolo be bola de uratu to bun karshe ayayin tafsiri ako ay لا يحسبن الذين لم يدخلوا في الإيمان أنهم يتخلصون من هذه الفتنة أكون مغو كنا ميرد منو مدو لمن يينا أكيرا نيافو چوغمي مشركي يو إيه منافقكم بابا إيه كافر يو منو مدو لمن يينا أو فنا كنا ميري كواو كسرا نلا جربي لده أفنا كنا ميري كواو كسرا فتنة مده لا جربي فتنة والامتحاني fitina uni la jarabin akana miro ko kishira wala de fa inna min waraihim min al-uqubati wan nakal nyangilini la jababa awunye ma huwa akhlaju min haja wa tam nyangilimi ni la jaba min na kabo mu'minu kan la jarabin taye aka jugunay tembe awunye la gara min ka jugu mu'minu kan la jarabin taye de la jababa awunye la gara janga kataba awunye la gara nyangili be awunye lagara nin kabo min ka jugu katemilla jarabi min be mu'minu ka jiyan kono wala haja kunnin de koso qala am hasiba alladhina ya'maluna sayyi'atan yasbiquna ay an yafutuna ya la barajugo kelaw aw ya miri ko beta kan ya ladda sama yahkum ay bisama yajunnuna ay min jigi ninye ay bisigi ya jugo ni jigi jugo ayo jigi de ni bara jugo kelami ibidiya mogo yi mushriki yi munafaqi ni emi nya miri ko be kuma jugo fo min najiya kono be bara jugo keli min najiya kono ube tiya tigi la fitna ni la jarabili minna ko ebe ta ka ala dade ayibe ala kamina di kono ite ta ka ala dade fembiñe min ka jugo ebe min ke mu'minina fembiñe lagara nyangili biñe janga kata biñe min ka jugo kateme be min ke mu'minina min ka bo kateme ebe ke min ke mu'minina donc ni aya fulay ninde mu'minu aw kala jarabi ka sabalu korom munum fana baw la jarabi kala fitna ka bara jugo ke ulu fana teta ka alada aha من كان يرجو لقاء الله فإن عجل الله لآت وهو السميع العليم من كان يرجو لقاء الله نمغم من با أجي كويب الله كم بنيغن الله غرا ايوا بارا نيما كي إلا بيكا بارا نيما كده إكان نيسون جافنا ni mogo min ba jigi ko be ala kumbe nyogonya lagara fa inna ajala allah lati awa ala kala e lajali ayel qiyama min fo anato do ilabbe anato ilabbe kanni sonja ka do ala bi sarasara ko nyumaye ay fi daril akhirati man kana yuridu liqa allah fi daril akhirati ni mogo min nya jigi ko be ala kumbe nyogonya lagara wa amila salihati iye bara nyuma fanake waraja ma inda allah min as-sawabil jajil
saram ba min be sara caman min be ala fe yo jigi fana fa inna allaha sayuhaqqiqu lahu arja'ahu iye min jigini ala ye ala boke ma haqiqaide abo kiye haqiqai o yuwaffihi amalahu kamilan mawfuran ala bi kasra aba timme kadafa kadima fa inna zalika ka'inu la mahalata awa obekere kuma yire tola li'annahu